Pili. Selles väga omapärases mängus lõpuminutite väravast 3-3 viiksin Tammeka vastu. Räägi, mis selle tulemuse teile ikkagi lõpuks tõi? No, kindlasti me tahtsime võiti ja kaks korda juhtsime ja saime kene rumala punase kaarti, ütlen niimoodi. Ja oli raske kohe teine poole, saime valo ja olime taha, aga kümmekesi ikka näitasime sissu, et tahtsime nagu lõpuni võitleme ja lõpuks 3-3. Muidugi, noh, ikka tahtsime võita, aga lõpuks viigiga olime ka rahul. No just tahtsin öelda, et Kabore punane tuli võrdlemisi ootamatult vaheajal. Et kuivõrd palju pidite selles olukorras plaane teiseks kolmveerandtunniks ümber tegema? No kindlasti oli raske kümmekesi mängida ja natuke muutsime taktikat ka. Ja see oli loogiline ja andsime rohkem initsiatiivi vastasel. Ja noh, see mängis väga suur rool, ütlen niimoodi. Oleks 11-11 vastu, viivalla oleks võitnud, et elasem ikka. No, penalti lisaminutitel kohati ootamatult tuli. Kuidas oli sinul minna sinna palli taha niivõrd olulise hetkel, et see vähemalt see viigipunkt ikkagi kätte saada? Kas oli närv laes? Närv ei olnud, aga nagu te ütlesite, nagu ootamatult ka ma ei kai, see nagu ei ootasin. Ja närv ei olnud, olin väga rahul ja olin valmis lööma. No, viimane mäng jäänud. FC Kuressaare järgmine nädal kodusel Kalev Fama staadionile vastu võtate. Usutavasti on siht kõigile selge võtta 3 punkti ja minna rõõmsalt puhkusele. Jah, no me tahame ikka nagu võita ja kodus viimane mäng, viimane voor ja tahtsime 5. kohal ja kindlasti nagu läheme võitu peale. Super, Saka, ma tänan ja soovin palju edu.